Targit uẓawali. Deg zik a zzman, deg yiwen wemkan, yella yiwen wexxam ugerbi akka d ameẓyan kan, tettidir deg-s twacult Urezqi akked tmeṭṭut-is Kaysa d sin warraw-is, aqcic d teqcict. Arezqi d argaz lɛali, ur t-ixuṣṣ ucemma. Ama ɣas i iḥemmel akk at uxxam-is, tameṭṭut-is d warraw-is. D axeddam, d aneɛmar, d acu kan ur d-iban kra fell-as. Iqqim akken meskin d aẓawali. I yemma ara d-ifk Rebbi ussan, netta d axeddim, d alhaṭ, lameɛna ɣer taggara ur yessekf ara umi temɛict n twacult-is. Acḥal n tikwal neɣ iberdan i d-ittaǧǧa deg umur-is lmakla, ittak-it i warraw-is mi ara hen-iẓer ur ṛwin ara. Kul taṣebḥit ad d-ikker ad ibeqqi sslam dat uxxam-is, ad iddem kra iqeccucen n sselɛa-ines i yeznuza, d lḥacyat, d imessaken, d lexyuḍ, d tissinatin, ad iṭṭef abrid-is ɣer ssuq ad hen-izzenz. Deg ubrid-is, atta teḥbes-it-id tmeṭṭut. Illa d acu i tuḥwaǧ ad tt-id-taɣ ɣer ɣur-s. Tuḥwaǧ lḥacya. D acu kan, tameṭṭut-agi d taẓawalit, ur tessekf ara ad txelleṣ-it s lekmal. Arezqi meskin ad d-ifsi wul-is s leḥnana, ttɣiḍen-tt nezzeh iẓawaliyen. Ad s-ifk ayen tuḥwaǧ mebla ma yeṭṭef iṣurdiyen-is, ad s-ten-isameḥ. Imi ara yaweḍ ɣer ssuq, ad ismuqul, ad iṭallay ɣer lxir i d-yersan. Mkul zzeg n lmakla, mkul ṣṣenf n lfakya tersa-d. Meɛna mi ara iṭil ɣer texriḍt-is texla, ad ittneyz am wul-is, imi ur izmir ara ad d-isferḥ at uxxam-is. Baqa Arezqi mazal yesɛa asirem. Ad iruḥ ad iṭṭef amkan-is deg ssuq, ad ittraǧu lmektub-is. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan, atta tusa-d ɣur-s tmeṭṭut, tessutur d acu ara taɣ. Lemmi tufa ayen tuḥwaǧ, teddem-it kan truḥ, tettu lexlaṣ ur txelleṣ-it ara. Netta imir ɛerqent-as, ur yeɛlim d acu ara ixdem. Atta tqerreb-d ɣur-s daɣen tmeṭṭut nnaṭnin, textar kra lḥacyat i tuḥwaǧ. Lemmi tt-id-txelleṣ-it, ur s-tefki ara daɣen azal-nsent akken swant. Alma d taggara n ssuq meskin, ad d-iṭṭef abrid-is s axxam, ad d-yuɣal akken s ifassen-is, neɣ ma yesɛa zzher ad d-iḥewwec akka kra n 2 duru. Deg wakken, baqi ma yemmuger deg ubrid-is aẓawali, imudd-as-d afus-is, iṭṭalab-it-id deg ṣṣadaqa, ur t-ittḥeccim ara, ad s-ifk ayen ihewwen. Akka i yemmug meskin Urezqi. Isɛa nniya, ittḥib ad ixdem lxir, ittɣiḍ-it ugellil, ɣas akken ula d netta d aẓawali. Imi ara d-yuɣal Arezqi axxam-is, tameṭṭut-is Kaysa ad tt-id-temmager-it ɣer tewwurt s ucmummex n taḍsa, tessaram ad d-irr did-s aɛwin irebḥen ara tt-id-isferḥen. Lameɛna meskint, ittenhzam wul-is mi ara tẓer leǧyub n urgaz-is uɣalen-d d ilmawen. Mi tt-testeqsa d acu d ssebba, inna-yas d yir ssuq. Yerna deg ubrid-iw mi d-uɣaleɣ deg ssuq, mmugreɣ-d yiwen umɣar meskin yettmettat deg laẓ. Iɣaḍ-iyi, ɣas akken nekkni nxuṣṣ, lameɛna netta i yettbin-iyi-d ineṭṭer akter-nneɣ. Fkiɣ-as kra n wayen i d-ḥewwceɣ d idrimen. Tin tenna-yas ma nkemmel akka-yi terwi fell-aneɣ, ad d-iɛel Rebbi kan ttawil. Akka i yettidir meskin Urezqi akked warraw-is kul ass. Akken kan i tewweḍ ccetwa, s usemmiḍ-is, s ideflawen-is, s legrur-is, tzad ccedda f uxxam Urezqi. Tettaṭṭaf lehwa ussan d ssmanat d lechurat akken ur tḥebbes. D annect-a i iḥebsen Arezqi f leswaq. Ula d 2 duru-nni la yettawi-hent-id ulac-ihent. Ad iqqim ad ittraǧu aweqt ara teṣḥu lehwa ad isewweq. Ass deffir ass, ass iṭṭaman-as, taɛkumt tettimɣur fell-as. Yiwet n tmeddit iqqim Urezqi iṭṭalay deg Kaysa mi sen-tettheyyi usu i warraw-is. Iẓra-tt teḥzen, ul-is yennuɣna, ur telli ara bxir. Imi tt-isteqsi wacu, terra-yas-d s zzɛaf. Tenna-yas akka yeɛni ad neqqim ay argaz ad nawi akk tudert-nneɣ, wali sebbaḍ n mmi-k amek qqerṣen. Xeẓẓer ɣer tqendurt n yelli-k amek i tebberdeq ur s-iqqim ucemma. Lwacul gganen tteṭṭsen akken s uzgen uɛebbuḍ ur ṛwin ara, a ɣ-teǧǧeḍ alma nemmut s laẓ? Ilaq ay Arezqi truḥeḍ ad tḍebbreḍ akka lxedma f iman-ik." Arezqi imir isserxi wallen-is, iṭṭef imi-s yessusem, lxaṭer iɛlem belli tameṭṭut-is tesɛa lḥeqq deg wayen i d-tenna. Lemmi d-iwweḍ yiḍ, ɛeddan ad gnen. Kaysa xili teqdec ass-nni, teɛya, tessaxes yiḍes. Mala d Arezqi meskin, inza fell-as yiḍes, ur t-iǧǧa ara unezgum d uxemmem amek ara d-yawi aɣrum i warraw-is. Tiqqa ttcercurent deg ssqef, ad ittneqlab kan deg wusu acḥal bac ad teqmec tiṭ-is ad iṭṭes. Ihi deg teswiɛt-agi, tusa-yas-d targit, amzun ittwali deg ssuq d ameqqran, d tikkelt tamezwarut yeẓra. Taswiɛt kan, isla-d i kra n ṣṣut ur iɛlim ansa s-d-yekka, iɣɣar-as-d: "Ay Arezqi, ay Arezqi, ruḥ ad tedduḍ tlata wussan d tikli alma tewwḍeḍ ɣer ssuq-agi, tḥewwẓeḍ iman-ik f rrif-is. Ad tesleḍ din lexber ara k-d-isferḥen, ad tuɣaleḍ d amerkanti." Imi d-idkel Urezqi ṣṣbeḥ, yezha lxaṭer-is, yefreḥ, yuɣal-it-id usirem ɣer wul-is. S lemɣawla i iruḥ ɣer tmeṭṭut-is, ixebber-itt-id s targit i yeẓra. Lameɛna Kaysa ur s-terri ara ccan, laxaṭer tezɛef nezzeh, imi lɛula lmakla i ijemɛen qrib ad tfak, ur d-yegri ara zzay-s xilla. Mi teẓra akken argaz-is yezha, tenna-yas: "Icaṭ-ak tirga, ruḥ ad tɛerriḍ f iɣallen-ik ad tawiḍ aɣrum i warraw-ik." Ikker iffeɣ, iruḥ ɣer yiwet lfirma teqreb ɣer tama-nni, issutur f uxeddim. Lameɛna bab-is inna-yas ur n-iḥwaǧ ara axeddam. Iḥṣel d acu ara ixdem. Iqubel-it-id yiḍ nnaṭnin d aberkan s leḥzen, igen daɣen s unezgum. Akken kan daɣen i yessaxes yiḍes, tuɣal-it-id targit-nni i yeẓra akken deg yiḍ iɛeddan. D ssuq-nni yakan i d-iẓra, d ṣṣut-nni mi d-isla: "Ay Arezqi, ay Arezqi, xdem akken i k-d-nniɣ, ad tesleḍ din lexber ara k-d-isferḥen, ad tuɣaleḍ d amerkanti." Awah, tikkelt-agi, Arezqi yumen s tidet s targit-is. Ibegges-d ad iruḥ anda s-d-inna akken ṣṣut-nni. Kaysa tekker-d, thegga-yas-d aɛwin ara yawi did-s. Tefka-yas-d tapyast taneggarut i s-d-iqqimen. Tenna-yas: "Ruḥ, ad k-ildi Rebbi tiwwura mebla tisura, ad k-issufeɣ Rebbi targit-ik ɣer tafat." Arezqi ur ihewwen ara ad iǧǧ axxam-is d twacult-is. Lameɛna, iḥuss am akken illa kra i t-id-idemmiren ad iffeɣ. Ibeqqa sslam d tmeṭṭut-is akked warraw-is, inǧer abrid-is ɣer umkan ur issin. Idda, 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 lammi iɛya, qerḥen-t iḍarren-is, lammi d-iɣli ṭṭlam d leɛca, ur izmir ad ikemmel. Ixtar-d amkan iddurin ddaw ttejra, ɣas akken asemmiḍ izellu, lameɛna imi t-id-yufa lḥal yeɛya deg tikli, iɣli-yasen-d s yiḍes. Taṣebḥit wazekkuya mi d-idkel, ikemmel abrid-is. Arezqi ur innum ara issebɛid akka f uxxam-is, lameɛna lextyar ur t-isɛi, ilaq ad ikemmel abrid-is, ad yaweḍ ɣer lebɣi-s. Almi d ass wis tlata mi yebda tikli, qrib ad fsin ifadden-is, qrib ad yayes. Taswiɛt kan, ata tettbin-d taddart f lebɛid, d tin swaswa i yeẓra deg targit. Yefreḥ, iɣṣeb tiqudimin-is. Ha-t-ay ssuq i yeẓra deg targit, d aya i s-inna winna: "Qqim ad tesleḍ lexbar ara k-isferḥen." Ibda imir iṭṭalay akka wala akka, ismuqul ɣer lɣaci. Ibedd f imi n ssuq akken i s-d-inna winna, iqqim yettraji. Ɣas akken ssuq iččur d imsewwqen, lameɛna uma d yiwen ur s-d-irra lwelha ɣur-s. Ibedd din iruja, iruja alammi d tameddit, ibeddu ssuq iferru, lɣaci ttruḥun, netta daɣen iɛya d aya kan. Ticrar-is kkawent deg ubaddid. Imenna lukan izmer ad ikru taxxamt ad isteɛfu, lameɛna idrimen ur s-d-kfin ara. Iṭṭall akka wala akka amek ara ixdem, tban-as-d tceryult teččur d tiwwa neɣ d asaɣer, ikcem zzi-s, iɣli-yasen-d s yiḍes, ur d-iwwi s lexber i yiman-is. Lammi t-id-isdekwl ṣṣut n yimsewwqen ṣṣbeḥ tafejrit. Iṭṭall akka yufa ssuq yeɛmer, iččaray ittmaray d lɣaci. Iṭṭer-d deg tceryult-nni, ad twalem ass-a ad isel lexber issefraḥen. Yuɣal alma d imi n ssuq, iqqim deg umkan anda yeqqim yakan, yettraǧu. Iɛedda daɣen wass d akemmali netta yettraǧu, ula d yiwen ur s-tuqiɛ lmeɛna zzi-s. Yiwen ur t-id-isteqsa, yiwen ur d-imeslay did-s. Ifra ssuq daɣen, uɣalen lɣaci ɣer ixxamen-nsen. Arezqi inɣa-t usemmiḍ, iqqes-it-id laẓ. Ira ɣer usegres-is, iddem-d acedduq n weɣrum aneggaru i s-d-iqqimen ad irreẓ nnzaf. Ssin akkin, iruḥ ad issuter f umkan anda ara ines, amkan iddurban f usemmiḍ i wakken ara d-isɛeddi iḍ-is. Mi d-idkul azekkuya, d ass wis tlata ɣef taddart-a. Yufa d ayen imi yezmer kan ad iraǧu. Lɛic d yedrimen fukken-as, imdanen-nni yiwen ur d-isteqsa fell-as, waqil targit-nni yurga akken ay ar lweswas. Ixẓer akka ɣer ssuq-nni lxeẓra taneggarut, inna-yas: "Awah, i yelhan d tuɣalin kan. Ma rniɣ ɛeṭṭleɣ dayi, ur sɛuɣ lǧehd, ur sɛuɣ ttawil s wacu ara uɣaleɣ s axxam-iw ɣer warraw-iw." Ɣer taggara, s leḥzen d wul yettucṭaṭen s lɣiḍ, Arezqi ibges-d ad yuɣal s axxam. Akken kan i d-yerra aqudim, yiwen deg ttejjar-nni iḥbes-it-id. Inna-yas: "Kra mi tersiḍ dayini, nekk rriɣ-d lwelha ɣur-k. D acu i tettrajuḍ a gma?" Arezqi iḥka-yas-d. Yenna-yas: "Sliɣ-d i yiwen n ṣṣut deg targit, d netta i d-iceyyɛen ɣer dayi, yenna-yi-d bedd dayi, ad tesleḍ lexbar ara k-d-isferḥen, ad tuɣaleḍ d amerkanti." Attaǧer-ayi akken kan i d-isla awal Urezqi, yeṭṭerḍeq s taḍsa. Yenna-yas: "Tessetteḍ-iyi-d s tidet a gma, wellah ar am targit-ayi swaswa i urgaɣ daɣen nekki. Akka daɣen i d-ẓriɣ axxam ugerbi, rniɣ sliɣ-d i ṣṣut, iqqar-iyi-d ruḥ ad tedduḍ tlata wussan ɣer tama ugafa. Alma tewwḍeḍ ɣer yiwet n taddart, ad tafeḍ dinna yiwen n uxxam ugerbi d ameẓyan, bab-is d aẓawali, yeznuz lḥaciyat deg leswaq. Axxam-ayi tqubel-it-id yiwet n ttejra d tameqqrant. Ɣez zdat-s, ad tafeḍ agerruj d aɣlayan dinna i yemṭel. Lameɛna nekk ay ur d-rewceɣ ara, ur mmugeɣ ara d aɛeggun ad ttsaɛafeɣ tirga." Mi yesla akka Urezqi qrib ad isrifeg deg lferḥ, iǧewweḥ s tazzli ɣer uxxam-is. Idda s ṭul n wass, ul-is akken yencerraḥ. Ur iḥbis ara akk tikli, uma ɣer lmakla neɣ tissit. Lemmi yexxax deg ɛeyyu ur izmir ad ikemmel tikli. Yufa-d amkan rrif n ubrid, yeqqim ad isteɛfu. Deg tiget ɛeyyu, iɣli-yasen-d s yiḍes, ur d-iwwi s lexber i yiman-is, lemmi d-iẓra deg targit daɣen ttejra-nni d-iqublen axxam-is. Mi d-ikker ṣṣbeḥ, ikemmel abrid-is, ɣas akken nni tzemmer ur s-iǧǧa acemma ɛeyyu. Izzuɣur iṭarren-is kra kra, lammi d taggara yewweḍ ɣer taddart-is. Mi d-iẓra ttejra-nni d-iqublen tawwurt-is, qrib ur yumin ara belli rran-tt-id iṭarren-is s axxam. S ɛeyyu d leqriḥ i yeddemmir iṭarren-is, lammi yezzuɣer iman-is ɣer uxxam, yeqqim ɣer ṭṭabla. Kaysa iɣli-tt ɛqel argaz-is. Tedhec, tɛeyyeḍ: "D acu i k-yuɣen ay Arezqi? D acu i yeḍran?" Tuzzel teddem-as-d aman ad isew. Teqqar-as: "Ini-aɣ-d d acu i k-yuɣen ay Arezqi, d acu i yeḍran, d acu?" Winna yegguma ad s-d-irr awal. Awah, ur yethenna ara wul-is. Taswiɛt kan ineggez, iruḥ iddem lbala d ugelzim, yuzzel s temɣawla ɣer ttejra-nni, yebda taɣuzi. Ḍefren-tt-id tarwa-s akked tmeṭṭut-is. Kaysa ur s-iqqim ucemma. Tettɣil argaz-is idderwec neɣ tebda-t-id lehbala. Arezqi yegguma ad sen-d-irr awal, yettkemmil kan deg tɣuzi. Ma d arraw-is bedden sbijjiwen d acu ixeddem akka baba-tsen. Ur fhimen acemma. I kra kan akka iḥuss i lḥaǧa d taqurant tetteqqal-d zzi-s, lbala. Lammi iger afus-is imir, issuli-d asenduq n lluḥ d aẓayan d aẓayan, iɛawen-it-id mmi-s, iddem-it-id yuzzel-d s-yes s axxam. Akken kan i t-id-ildi, iqqim yewhem, ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is. Aziɣ d agerruj s tidet ɣlayen, iččur d ddheb, d lwiz, d lyaman. Ladɣa Kaysa tameṭṭut-is tɛawed anda ara tessers lferḥ-is. Tenna-yas: "Targit-ik teffeɣ tafat ay Arezqi, lḥemdullah ikfa fell-aneɣ lḥif, lḥemdullah iferrej-d Rebbi fell-aneɣ." Ma d lwacul-nni daɣen ṛwan asmuqel ɣer ugerruj-nni, ferḥen nezzeh, ɛelmen deg wass-a d tasawent ifuk fell-asen laẓ. Ad ččen ayen bɣan, ad lsen ayen bɣan. Ihi akken ma llan deg uxxam, qqimen wehmen, ɛajaben, amek agerruj-a yettwamṭel zdat uxxam-nsen acḥal aya ur s-faqen lammi d ass-a. D agerruj-a imir i sen-d-isseggran ussan yelhan. Arezqi yuɣ axxam d ajdid d acebḥan, ččan, lsan ayen bɣan. Lameɛna ula Urezqi ur nbeddal ara ɣef imeɣban. Mazal-it akken ittbuddu lxir i kra wi llan d agellil, d aẓawali, d agujil, d taǧǧalt, d ameɣbun. Anda i yeẓra wi ixuṣṣen ad t-id-issekcem s axxam-is, ad s-ifk ad ičč ad isu, ad s-irnu llebsa akked uɛwin deffir-s. Ma d Kaysa testeɛref s lxir i yessezwar urgaz-is, d win i s-d-issegran s lxir-ayi, ula d nettat tṭewweɛ-it ɣer lxir. Lefhama d lmeɛna ara d-nagem deg tmacahut-ayi neɣ deg temɛayt-ayi, amdan isɛan nniya yeṣfan ixeddem lxir, lxir-is ur ittruḥ ara, yeɛjel neɣ iṭul lxir-is ad t-yaf. D acu kan, ilaq ad isebbeb, ad irnu ad s-iseddu taḥlalt akked ṣṣber. Ssarameɣ teɛjeb-awen tmacahut-ayi neɣ temɛayt-ayi. Kunwi daɣen ma teẓrim kra n lmeɛna nniḍen deg tmacahut-ayi, init-aɣ-tt-id deg les commentaires. Mebla ma tettum ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s l'abonnement ijdiden, timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Neǧǧa-yawen lehna.